إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فأبني توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Duh Gusti kula sanes ahli swarga nanging kula boten kiyat wonten neraka. Mugi Gusti kersa paring pangapura dumateng sedaya dosa kula. Dunubi mithlu a'dadir rimali fahab li taubatan ya dzal jalali wa umrina qisun fi kulli yawmin wa dhanbi zaitun kaifa dimali. Dosa kula sami iku wilangane wedi mugi Gusti nampi tobat kula niki. Umur kula tansah suda saben dina dosa kula tambah tanpa kira-kira. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbil azim.